põhimõtteliselt nüüd sain siis selle BRZ-i uute pihustitega väga hästi bensiiniga häälde. Ise olen väga rahul. Sain siis 236 kilovatti ja 370 newtonmeetrit tagaratast ja see on nüüd täitsa tavalise kütusega. Tegin siin kuumateste ja jätsin siis boosti kuskil seal 0,7 barri juurde ja nüüd siis lähen teen väikse nädalavahetuse ja siis tulen tagasi ja hakkame siis solgutama selle kütusega. Et praegu on siis plaan, et laseme selle bensiini siit välja ja proovime siis FlexFuel sensoriga teha siis FlexFuel sensoriga FlexFuel seade. Tähendab seda, et see auto hakkab sõitma siis etanoliga. Vaatame, mis boosti me siin paneme. Aga kõige tähtsam on see, et me saaks selle kütuse kätte, siis puhas etanol sisse ja siis vaatame, kuidas kütusesegud asjad on, teeme korrektsioonid ja siis viime selle kontsentraadi siis lõpuks siis nii lähedale nullile kui võimalik. Aga mis on veel sellest juba esmaspäeval. Nüüd ma lähen ära ja olen plaks tagasi, nii et varsti näeme. Esmaspäeva hommik nagu lubatud. Dünost tagasi tegin siin veel natukene bensiiniseades väiksed muutuseid, et kütusega väga palju seda hobujõudu ja newtonit ei tuleks, sest tegemist on originaalmootoriga. Ma olen neid teinud oma jagu. Ma ei ole seal 350 hobu juures, pole neid katki saanud, aga räägitakse, et see 400 on see maks, kus siis nad juppe välja viskavad ja veel eriti, kui sa teed alla vääned. Ja nüüd ma tegingi siis paar testi kõigepealt, ennem kui me bensiini välja laseme, tegin testi. Sain siis 216 kilovatti ilma puuskontrollita vedru otsas ja 220 kilovatti sain siis nii, et mul on puuskontroll aktiivne ja ta alt kontrollib, et veskid ei jää ujuma. Ja see on siis nüüd bensiiniseade, nii et ta saab siit kruiskontrollist muuta, kas see puuskontroll on aktiivne või ei ole, et kas ta on alt laisk või siis vähe erksam. Ja kui nüüd etanol sisse läheb, siis idee poolest FlexFuel sensor peaks siis lugema mul selle etanoli sisalduse ja me saame teha seades korrektsioonitabelid ja korrektsioonitabelid siis korrutab kütusse kogust ja lisab süüdet nii palju, kui ma talle luban. Loomulikult võiks ju panna siin 4-6 kraadi süüdet ja hetkega on siin 100 newtonmeetrit juures, aga see on väikse riskiga, et see keps tuleb sealt külje pealt välja ja seda ma ei taha. Ja nüüd ma hakkangi siis vaikselt ehitama. Paneme vähekene boosti, natuke üles siis süüdet ja vaatame, kuidas ta toodab, et vahest on raud nii hea summutite ja sisselaske ja turbode kombinatsioon, et palju pole siin vajagi, et kui selle rada lähed sõitma, et siis me nagu ei koorma seda mootorit liialt. Nii et Renault siin praegu hakkab kütust välja laskma ja siis hakkame seadet tegema.
lõpp on käes. Subaru sai häälde suures plaanis. Lähen veel käin tänaval ka, vaatan, et kõik toimiks. Põhimõtteliselt me paneme veel selle viimase etanooli, mis sest autost üle ja valame veel paaki. Teengi Renault selle korgi lahti, valame selle täis, ülejäänud läheb pagassi kaasa. Saime siin mingi peaaegu E80-ga siis testitud. Tegin talle siis paar mäppi. Põhimõtteliselt nii, FlexFuel saab aru, mis on paagis ja ilma etanolita on umbes 219-215 kilovatti tagarattas, 340 newtonmeetrit. See on lihtsalt kohitsetud ja hoitud nii, et oleks turvaline. Etanoliga võiks teha newtonmeetrit pauhti 450 ka, aga hoidsin tagasi, et see mootor püsis koos. Nagu meenutan, et see oli täitsa stokk. On 360 newtonmeetrit ja 231 kilovatti tagarattast. Võiks teha 250 ka, aga pole mingisugust tahtmist seda õhku lasta. Nii et puust jäi sinna 0,7, 0,8 barri, olenevalt siis, mis kütus sees on. Ja miks siis 0,7? Sellepärast, et kui rooli pealt siis või siis kruisiga on mäppi vahetada, et veskkeit jääks vedru peale, siis on ta seal 0,6, 0,5 ja ei ole nii stabiilne. Et oleks stabiilne puust, on vaja mingisugust puusti, see tähendab seda, et 0,7 juures ta jäi stabiilseks duty'ga. See jäi siis selleks miinimumiks, kui sul on siis MAP 2, on ta siis bensiin või etanol, aga kui etanol on sees, siis etanol lihtsalt tõstab veel 0,1 barri. Et see on seal ajus siis pandud niimoodi Ecutechiga. Ja ega siis midagi Kui meeldis video ja tahate selliseid asju näha, jälle like ja jagage. Ja mina lähen nüüd tänavale, teeme siis väikse kaapsu ka ja vaatan siis veel külmkäivitused asjad üle ja saame kliendile kätte anda. Nii et olge tublid.